Allez, suivant. C'est bon, je tire. Contact, ça arrive. Allez me chercher Enzo. Oh! Leader out.
qui me tirait dessus, donc il y a un contact qui me tirait dessus. Oh! Merci. Ouais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. En jeu! X met pour dragon. C'est pas mon code dans moi. J'ai la target bleue, j'ai la target avec les codes. Ah, c'est lui qui m'intéresse. On va le retourner au respawn, je pense. C'est ça, hein, on va t'emmener à notre respawn. One pour dragon, ici X moi et Billy machin. On a trouvé la target bleue, on est en progression pour retour vers le respawn. On est dans les combles. On re-rentre dans le bâtiment, on re-rentre dans le bâtiment. Ok. Terminator. Tire dessus, tire dessus. Puis on cavale, allez go. Cavale. Ton brassard, vite. Dans l'or. Ton brassard, il est où? Ici. T'es où? Avec moi. Dragon. Allez les gars, soignez-nous, on est médecins. On est médecins, il faut nous prendre, n'importe qui peut nous soigner, on est médic. Allez, soignez-moi, c'est moi. Oh, définitif. On est en jeu, vous pouvez descendre, on tient la porte, on peut descendre. Je vais me mettre devant l'escalier, attention. Attends. Terminator. J'ai un Terminator.
Terminateur en bas, Terminateur en bas. On a garde pour les codes, les gars, protégés, je vous fais descendre. Tu veux que je chope ? RS, RS, vous pouvez descendre. RS, pour le moment je ne vois plus rien. Vous pouvez descendre. RS. Là. Hop! En plein milieu de tout. Dragon pour one, Dragon pour one. On est de nouveau en jeu et au niveau du respawn. On est juste au niveau du respawn ici, donc vous pouvez descendre. Je vais me positionner. Quand je vous dis go, vous pouvez descendre l'escalier. Ok, je suis juste en bas. Je suis juste en bas de l'échelle. Donc je vais me positionner. Et quand je te dis go, tu viens. Et alors, quand vous arrivez en bas de l'escalier, vous allez en marche arrière. Vous n'allez pas vers l'avant, vous allez en marche arrière. Est-ce que c'est bien reçu? Attends, je vais me positionner. Le gars va descendre. Je vais me mettre au-dessus de l'échelle. Tu le récupères, ok? Ok, tu peux y aller. Tu peux descendre. Je vais te couvrir au-dessus. Pendant que tu me couvres en dessous. C'est parti. Il est en mouvement. Il descend. J'ai besoin que tu me vises le trou en face. Je l'ai, je suis en mouvement, je suis en mouvement. Allez, pas... Vas-y, dis-moi. Ah, c'est juste là. Là où il y a le mec. Ok, Roger. Go. Dragon pour one. C'est quoi toi? Voilà, le premier chiffre gelé, c'est le 0, Ok, viens que c'est 0. Je suis nouveau au niveau de l'escalier, au niveau de l'escalier. On monte ou bien vous descendez? Pour le moment, on a une bonne position, on en met beaucoup les airs. Donc, On monte, on va monter. Viens. Dragon pour one, où est-ce que tu es? Je suis en haut de l'escalier. tu avances, on est sur ta bouche. Sur la gauche. Il est là. Non, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
27, 28, 29, 30. Respawn. C'est quoi, comment ça, renseigne-moi, c'est quoi ce truc là? Là, t'as la rentrée par où ils rentrent tous. Ouais. Le camion, c'était pas laissé en bas. Ok, dragon pour one, dragon pour one. Tu te remets en jeu et on t'attend où on était. On t'attend où on était. X, t'as besoin de moi là? Tu me renseignes et tu me dis quoi? Je vais voir de l'autre côté. Pour moi, j'ai une vue sur l'escalier, ça a l'air clean. Ok, vas-y, prends le risque, on tient, on tient. On est deux en haut de l'escalier, on est deux en haut de l'escalier. Si tu tiens le trou en face de toi, tu sais facilement arriver à l'escalier sans te faire voir. Allez, on va se déplacer, on va se déplacer. Allez, go. J'ai récupéré Dragon. Dragon est au niveau de l'escalier, j'ai récupéré Dragon. On va se déplacer, il n'y a plus d'intérêt à rester sur les hauteurs, il n'y a plus rien ici. Le but est de récupérer le mec. Hop!
J'ai le gars, j'extrais. Allez, couverture. Attends, les gars, attends. Attention à droite, les gars. Il est sur droite. On se sacrifie. Attention. À l'échelle, c'est la porte qui sont en face de nous. Allez les gars, moi, tu viens avec moi, ça va? 1, 2, 3. C'est la suivante, Ok, go. Allez, on traîne pas. Allez, hop. T'es fait toucher toi? Ton brassard. Allez, sors. Troisième code. Pas de torche dans les zones noires. Quelqu'un me couvre à la réplique et j'essaie de monter l'échelle. Je vais vérifier si c'est possible, si je redescends, c'est que c'est pas bon. D'accord. Nous on reste ici, moi je vais te couvrir en face. Okay, je passe à droite du champ. Ok. Ok, ça va être safe en haut d'escalier. Un des hôtels prochains. Putain. Il y a un mec en bas. Il a fait une... Vite. Se casse. D'où ça vient ce tir? Très bon, je couvre l'arrière, je regarde plus en face. Terminator.
Allez, roll back, roll back, roll back, roll back. Est-ce que vous êtes... Ok, je suis en haut d'escalier en fer. Je suis en haut d'escalier en fer. Je suis occupé, je suis occupé. Ça, il tire pas. Faites gaffe, hein, les gars, ils sont là.